ole pua tamu mamaiti to ai ta tono ele ai ai ua mana mia ona chop chop e mai tonu mafutanga ia ta chopot kalami ua fatuaina ma mai poloai ai ta sinato I ai mese ia pare pa mole tulo mutu marati so ua ni la visi I va ona poa pa mole ia no ko sang ai te taimi e te oi pa te mai o te mama una pa sa pa mole
Ia I le li le vi inga I le ne afiafi. A walo na matano fie, malona mamalu. Ua tatou poto ai nei le ne afiafi. Vi ia le tua, vi ia lo na lofa, vi ia lo na ngalei. Ia tu mau ia te ia le vi inga I whapara. Al tatou porkalame o le amatalia, o lea unou mai lo wau, mo in mai o fonga, o lea o taitai ai tatou se tā. Lea tua manai lo matou tua sisili e se, wa matou o mai o luma le nei afiafi, e whaafo I le vi inga ia te oe lo matou ali, o no lo whaamaoni ma lo matangofi. Wa matou o mai le nei asolo na dua la matou porkalame, ma eu lo walofa tama, ma eu lo wanga le. Ma eu le sosoani lo wanganga e loto loto ia te I mātou taitua tas. Ia tu mau ia te oe le vi inga le ali I. Aula mātou wha moe moe o le a amatalia. Le ali I a wina mai lo wanganga e mafuta I lau whanau. Ia o mātou whai vi inga ia te oe ma le loto whātua moni. Ma ia o mātou tali tonu I upo vi inga o le a mātou pese ai. A wā vi inga o oe lo mātou ali. Ai awa lava li tangata. La macho talo lea si taimi a macho tu ua mta ape. O le vi inga I tu maua tu lea tu elo macho ali. O la macho talo lea la tu ilo suafapele Yesu Keriso. Amene mamen. E toe fatalo fatu le malo le paia wa e mauta le nea fiafi. Le fio la ua fionga le prestene le kalesia. Papea le fai lau tu Sicilia le fai lau tu Siawa le kalesia. Prestene sila le auso papea prestene o si noti taitasi ai mai se mafutanga wapoto nei. Tu fatasi o tato o toa au e whakela ai le mamalu o poto nei ai mai se o tato wala au ria. O le nei fai tu la o le nei po o le tato taubanga pese lotu. O lea e wha sila wa ia tuai. Leo le a whaima whamasino le nei afiafi. Le sunga I le whaatonu a onga kerisiano. Reverend Talalei Asweru Matau. Tu whatasi o toa au. O le tatou porkalame, o le a whaasolo lava lea I au ainga taitasi. A le I amatalia tatou porkalame whaamon mole au ainga mua mua. Tala au mai le tūlea. A wāle tau du whale mai tonu, wala o tau du whafo atu le nai tū. Au ainga mua mua, whamon mole, a tau taimi nei nei. O le au ainga mua mua, o le au ainga a Marie Matoka. Marie Matoka, le Presidente Sile o le auso, o le waikon krenisi. Ale kalesia metisi Samoa ilana auso pe alfani. So if atalofa ma falofa atu ila sunga le ifa masino le neipo. Au fasau ni mai ia au ainga o Marie Matoka. Ia e tau na pese lo Marie Matoka ia ona o yodi mai whaila ia leo numero 2 ia wala wale solonga tato porkalame ia awane iai se toloi. Ia leo ainga Marie Matoka whalatalata mai loi luma. O toa Tamaita'i la lelei o le ola whātua o le a o tau talaina ia pese kisenga o le nei afiafi. E mawhai ona whao ngā tato stepu, ai le mawhai ona whao ngā lalo I tiles whamon mole. A mai al pese tau vai le pese lotu, ona so o loa lea, ma le taubanga o solo pese taitasi, I le pese lotu lava lea, polo o tosi la fia. Ia ai, au mai as patipati e whawhilo ai ai le au ainga mua mua, le atala mea I whaanga tama le nei afiafi, le au ainga a Marie Matoka.
Pasauni mai lola au aina sina kamu tanga olo. Oi, pasauni mai tatu solo pamamole, pamalulu watu tatu solo tuatasi. Bese tai tuatasi ia awale. Famoi moile nei po. O le tamaitai o le alangina lato solo tu bese tai tuatasi le nei afiafi o le sui tamaitai Au-Uso Tamaita'i ia petu am tuanai au ainga marima toka au mai sa patipatele pa whailoa ai ai tato bese solo mua le nei afiafi.
ya la maso wa basu le maso pese tsa wa
Au-Uso Tamaita'i, swafa ia taupau a moe, pa mai e pao swahi, i sinoti au kono sasai. Mimo, ia awafa lato pes tawale nei afiafi, afia maya.
Check 1, 2. Notia Piasifo. Tuvatasiota al Mosuta by numero 5. O aina fa'atonu o lela e susulu. O aina fa'atonu le vai tafe mai. O aina fa'atonu le masina e pupula. Le upu fa'i o ia wa'ola. O aina fa'atonu o lela e susulu. O aina fa'atonu le vai tafe mai. O aina fa'atonu le masina e pupula. Le upu fa'i o ia wa'ola. Oh, we lo soy fu lo tuha. Oh, we lo soy fu lo tuha. O mea uma foi ya te au fa amanu lo na suafa. Oh, we lo soy fu lo tuha. O aina faya fetu o le langi. O aina faya I o le sami. O ai fo I le mana na savali ai le pipili. O le matua malosi wa ola. Soy fu lo tua. Lo soy fu lo tua. O mea uma foi ya te au fa amanu lo tua fa lo soy fu lo tua. Take away my shame. He lives forever. I'll proclaim that the payment for my sin was the precious life He gave. But now His life, there's an empty grave. My Redeemer
Langa fuaina fatauva'a tapua'i. Oi. Whamalulu atu o Mixapia o ingoa o le au ainga le aso mai o le au ainga tangata lene milo. O lo tau taimi le nei. Talo fatuai au ainga numero ono dia wai nunga malai.
Tawa i le au ainga numero ono o anga le lei valmoa right. Mai le matanga luenga mangala fuola i le sinoti a New South Wales Australia. E molimau le anganga I loto ua liliu, loto ua liliu. O whanau lava I latou, maainga o Yesu, ainga o Yesu. La tote file muada, la tote fafete, ua ia fala mai. Amanga soe, alufa mai, yate imatu mai, molimau le anganga I loto ua liliu, loto ua liliu. O whanau lava I latou, maainga o Yesu, ainga o Yesu. La tote file muada, la tote fafeta, ua ia fala mai. So I might say, oh no, why you sweet tawa numero uno. Au fasauni mai loidunga i au ainga numero fitu, au ainga sunema fato ese au waa, ia olo o to taimi le nei.
numero fitu. O lea o le aso o ai ma le latou solo pese taitotasi. O le suafa o lea o le a whaima o latou suitava o tali I langi fa atoto mai le matanga luenga a tanunga manono I le sinoti a pia sae. O suita mai tai le na o le a whaima o latou suitava. Just 1, 2. Mo suitava numero fitu. Whae o wau au I lana tau singa ia te au I lene I o langa le tuma Malingi ai loi mata Vesiri o ai ea I ta Ua ea ngalele mai ai whapea A whae e pongi sao le ala O te tali tonu Wana o Yesu He lave a ia Ao o mai e sa whainga ta Malolo si mai foi timunga I o wana o Yesu Te lave a ia te au A whea mai whi mapua ponga He lolo a foi o le vasa I o wana o Yesu Te pui pui a te au Keri so ana Tau vai vai no wala fa aleanga ai o te tau mawhai ha whai e pongi sao le ala o te tali tonu na Yesu ha whai e pongi sao le ala o te tali tonu wana o Yesu he lave a ia Yesu Wana o Yesu, he
ainga no meravalu, au ainga ne fara si atua le ulua ia lii. O le fuataimia lea au ainga o le sui Tamaita'i Au-Uso i wailoa whaleata i a pia sifo o whatoia le manu Samuelu Areta o le Tapiano o Filomena Sabrina Akui mai le Au-Uso i wailoa i whaleata i a pia sifo lava o le latou solo o le Tamaita'i i a whaatoatoa pia pito living is tone peseta mai le Au-Uso a mangiangi i a pia sai au ainga vado loto taimile nei. Ia te mais patipati le nā mana au ainga ne whara le nā wairua tola.
tatasio tato au ia wai au ainga numera balu. Mora au ainga numera balu. Tai te lava. Ia o pasauni mai loi lunga ia le au ainga numera iwa, au ainga a whaataitaia a Fereti Samuelu. Au ainga numera iwa ia o tau taimilene.
Ia whanga so solo mai runga i lau ainga numeriva ia ben nei taimi e toe momolia tuaire whaftai a tato sponsors o lo whapea o na sponsor ina le nei maftanga le tato major sponsor le Vodafone Samoa o amwhai ai o na tui na atua tato whasal launga i ia po ia le ngata i lea o le tato ekalesia ai maise o leo le Samoa stationaries and books ia ma le tato excerpt Samoa ia ma le tele company sa fa peo na lo fa mai I ma tato fa le tusi tu atu lo le vanole nei mo le au ainga iva ia a wa lato pese tau ba I le nei po faftai tu va tasio tato au fa pelo ia tuai le au ainga numeriva
Tu whaatasi o toa a mo le au ainga numera iwa, o leo le aso soa iloa mo la tau pese tau wā tai toa tasi. O le sui tamaita'i, o le a whai mau lato sui tau wā, o le sui tamaita'i suafa i atu a ono le usua li I pese. Mai na matanga luenga inu uli I le sinoti a Amerika Samoa. E mo li mau le hanga I lo toa liu ua lili Paptai au ainga numero iwa, pasauni mai loa au ainga numero sefulu, au ainga alai malo tupu folasade lua. Loto taimile nei.
Semaina lalei, pesemai matanga, tanga alofani. Semaina lalei, pe atuma wile fe alofani. Fia ile atua, pe atuma ile fe alofani. Semaina lalei, semaina lalei, pe atuma ile fe alofani. Pesemai, semaina lalei, pe atuma ile fe alofani. Semaina lalei, pe atuma ile fe So tu falsa si tu au mole au ainga numero 10 ua ilunga pola faafetai.
lato pese tauva to atasi. O le lato sui tamaitai o le awhaima sui tauva o le tamaitai ia lupe se ulupe ia. Mai le matanga luenga e lalovi i le sinoti au polu sifo. Inga fua lole, ai soli yuli, o lo oto taimi le nei. Ma lole on sa ile malo on mafutanga, ma lole sila sila, ma lo foi le lava pale, ua toi o seanga, ia ona tato tau nuu loa lea le ungo le nei, tau wanga i nā whaingata, wa ese uma nota, ese fo i tanga, au le vi inga lava i tasi, ia fo i le vi inga i lea tua, ilona matango fia manona sisili, ese ala i tā leini ua, wha tā leini i nai, ia ta maitai au so whea alufani, ale e ka le sia me tisi. Ia whasauni mai lava i lau ainga le nei, ma nei e vave mai tatu savali, o lo o alu tatu taimi whamun mole. Sa taoma utaspa,
Sata o mau ile mata o lo Sata o mau ile oi Ia toi au mai spatspatelele nā mo le au ainga numeros fun mai tasi au ainga fualole ai soli yuli. Telele na mo le tato au ainga numeros futasi. O le aso mai loa ma lato pese tauwa, pese taito tasi tauwa, ia o le a pese ina lea ele sui Tamaita'i, so afa ia lilipa anga mai le matanga luenga no uli, ile sinoti Amerika Samoa. Mic test.
Mic test, mic test. Esililo la lele ila lili o levanu. Esililo pupula ilo le fetu o le taeao. Esina sina o e ilo le kiona o e le mana vaola. O nei mea uma e silila valo ufaula. A vea lo ulo toma fio anga o lo uanganga. Ia fusia uio a ao mafana fana. Ia faia umo a fio anga pa ia. O le anga pa ia e fio ai ma le fia fia. Ua ta fia va ai i le wali i o lo mamalu. O lo vinga le nei ua tu ina tu. Ele anga pa ia se i e to e faatum mai au. E sililo la la le i le lili o le vanu. E sililo pupula i lo le fetu o le taeao. E sina sina o e ilo le kiona o e o le mana vaola. O nei mea uma e silila valo faola. A vea lo ulo tama fio anga o lo uanganga. Ia fusia uio a ao mafana fana. Ia faia umo a fio anga pa ia. O le anga pa ia e fio ai le fia fia. Ua ta fia va ai i le ali. Tupatasi o toa au ia mo suita wanu meros fun mai tasi. Waftai. Le nei taimi ia e bala awa tuaire au ainga numeros fun mai lua e ori mai loi lunga tato stage. Au ainga fun mai lua au ainga ale tinai a seti a pineru la fai. O le tato lasi au ainga fo ilea mo tato maftanga le nei po. Ma lo lava pale ma lo le onusai. Tata o mau ile ma tape se mai maftanga olo tama olo tama tata o mau ile mata oya ile pia
Ia o sauni mai le au ainga mulmuli ara nei, po ia e tatu whai tato komiti taitasi, wha mau popo ma mai loa au ainga o lo i fafo, a wai tato mafutanga ua toes taimi o na wha mai aina lea. Au ainga uma, wha mulmuli, a ngai atu i fafo, ia ma au mai au tau sui ua mau atu male tato na whanga nei. Ia au ainga sfun malua o lo o tau taimi le nei.
Katikati le nā mo le au ainga whai o le nei pō. Ia o le lato sui tau wā mo pese taitoa tasi, o le sui Tamaita'i, ia me to tisi pule, mai na matanga duenga Mountain, i le sinotia Queensilani, Australia.
Whaftaitele tato ainga munimuli o le nei afiafi, le au ainga numeris fulmalua, au ainga seti api neru la fai. Whaftai atu foi i ngā luenga whita, li I whamasino, ia mai se foi o le tina, ia wā foi le whamasino ina o tatau wanga I le nei afiafi, o se mea fia whaailoa, e le maua nei a tatau tongi, a pato a maua I ala na tau a whainga, I le aso a tai au, I le tatau launga atoni whapitoa. Alu la le pole nei, e te talo ia mālolau pese maratou au whai pese, I le aso a tai au. E lo ai lo la le leo oia Tamaita'i atua. Ia le nei a fiafi, le mama lua o na mafutanga, e mai se wo mai e na awhiwhi o mai au wale mai moaina, ma le tali sa pai a foi o tā leni ma ngā waa ua wha alia I le nei a fiafi, whawhetai tele le awhiwhi o mai, whawhetai le su mai, whawhetai le lango lango, ua mawalunga I wha moi moi o le nei po, a Tamaita'i Au-Uso me tisi, o le Au-Uso whealofani. Vi ia le atua, I mea lelei ma mea silisili ua ia whaia mo I tātou. Ai o le tātou polkalame o le aso o ai, o le aso so o ai loa ma le tātou whono tatalo. O le tātou whono tatalo, o le aso o ai, I le tātou polkalame, o le a taitaina lea, e le Tamaita'i a Marieni, tupea se umanu. O le sui Tamaita'i o le Au-Uso whaarwhani mai pangopango I le Sinotia Amerika Samoa. Ia Marieni, ia o lau taimi le nei, manuia lo tūlai. Whaftai.